Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, salami 7 bulan ngawit saking Januari kantos Juli warsa 2022, wilangan panumpang ring Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali kauningin 5,6 yuta diri panumpang. Kawentenan inucap rauh saking 4 yuta panumpang rute domestik, 1,2 panumpang rute internasional, tur makatah 2.000 panumpang transit domestik. Indik kawentenan panumpang salami bulan Juli warsa 2022 wenten 1,3 yuta diri. Saking wilangan inucap, panumpang domestik inggihan kadatangan wiadin kaberangkatan kauningin wenten 700.697 diri. Raris wilangan panumpang internasional kadatangan saha kaberangkatan wenten 500.800 diri. Anutin data wilangan panumpang ring Bandara Ngurah Rai, kantun ring sor kalih bandara sane kaguyub antuk pengelolaan PT Angkasa Pura I Persero sane lianan. Bandara I Gusti Ngurah Rai mungguh ring genah ketiga, risampun Bandara Juanda Surabaya miwah Bandara Sultan Hasanuddin Makassar. Selehin data saking PT Angkasa Pura I Persero, salami periode 7 bulan inucap indik panglimbakang panumpang ring Bandara Juanda Surabaya wenten 5,9 yuta diri, inggihan 5,3 yuta diri rauh saking panumpang rute domestik, 200.047 diri panumpang rute internasional, saha 300.070 diri panumpang transit domestik. Selanturnyane Bandara Sultan Hasanuddin Makassar mungguh ring genah kaping kalih antuk kawentenan 5,6 yuta diri, inggihan 4,3 yuta saking panumpang rute domestik, 21.000 diri panumpang rute internasional, miwah 1,3 yuta diri panumpang transit domestik. Raris ring Bandara I Gusti Ngurah Rai, salami galah 7 bulan ring pangawit warsane mangkin, panglimbakang panumpang wenten langkungan 5 yutaan diri panumpang. Rauh saking 4,3 yuta diri panumpang rute domestik, 1,2 yuta diri panumpang rute internasional, saha langkungan 2.000 diri panumpang transit domestik. Yening selehin saking wilangan jangkepnyane, Bandara I Gusti Ngurah Rai mungguh ring genah ketiga. Nanging selehin saking parsial, inggih punika wantah panglimbakang panumpang rute internasional, majanten Bandara I Gusti Ngurah Rai mungguh ring genah kapertama antuk ayutaan diri panumpang. Yudi Karnaidi, Bali Post, nguningayang.